Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ wa kelĩ wa matukũ 5 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2025. Nĩnaũkethya na naũthokya tũũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na David Musila kwendeka aeke kũvũthya Kalonzo na kũkwatana na Akamba kũsukumĩĩa ũtongoi. Kyama kya DCP kũtũla mũtĩ IEBC kũselesya ũsakũani mũnini, kĩweta kyo nĩkĩyũmbanĩtye. MCA mwoloote Makueni Sarah Mulwa kwendeka ete Rose Museo ũekeo kumana na ũneeni wake. Na ene nthĩ Tala Matũngũlũ kwendeka kũeka kũsiĩĩa mĩlati ya maendeeo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndindano kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana kĩkũngũ kya kĩũteti nĩkĩendee kũkĩla kaũntĩnĩ ya Kitui ĩtina wa ũla waĩ seneta kaũntĩnĩ ĩsu David Musila kũweta kana kĩsiĩi kĩnene kya maendeeo Ũkamba nĩ ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka. Atongoi vamwe na maminista ma silikalĩ mbĩtu mevo ambunge ma silikalĩ mbĩtu nĩmavũthĩĩisye vanene ũneeni wa Musila, mayũweta kwĩtha wa kĩvũthya kũla kwĩ Kalonzo wa Musyoka. Maineena na andĩki ma maũvoo nĩmakũlya Musila kũsisya matambya make na kũkwatĩanĩa na mbaĩ ya Mũkamba kavindanĩ kaa maendee na ũsukumĩa Kalonzo kwosa ũtongoi. Meweta nĩ wĩa wa silikalĩ kũthũkũma kĩla ũmwe kĩla isionĩ mateũsisya ngalĩko sya kĩũteti. Onesmus Kyalo nũkũtwambĩĩsya vilingi wa maũvoo. Ĩvyũvĩ ya kĩũteti vaa Kitui no yĩendee na kwambata, na mũno kumana na ũneeni wa ũla waĩ seneta wa kaunti ya Kitui David Musila wiki mbĩtu Vwandanĩ, vala ũnonekie aiweta kana Ũkamba kũtiwe ĩtina kĩmaendeeo kumanĩte na kĩsiĩi kĩnene, na kĩla ũnawetie nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Ndakĩtalĩ Stephen Kalonzo Musyoka. Ũũ nĩ ũmwe wa ũneeni wa seneta ũsu wa tene wa Kitui David Musila wiki isu mbĩtu. Kalonzo asya nũnengete ndaĩa, nakwa nĩnĩmũnengete, ngũmũtavya. Lakini hajafika kiwango cha kuniambia niende pahali fulani na nisiende pahali fulani. Kwanza, mimi sio wa chama chake. Kwa hivyo, ikiwa anataka kutoa amri kwa watu ya chama chake, wako hapa wengi, atoe, lakini sio kwangu. Ona ndio wa mũika wake. Kwa hiyo aĩlĩte kũnenge ndaĩa na kumya kanywa wake vala ve Musila. Kama kwa mfano kusema ati rais wa Kenya asije Ukambani, wewe ulisikia hiyo wapi? Tunakemea mambo hayo na tunasema rais wa Kenya ana uhuru kuja Ukambani na kila popote katika nchi yetu ya Kenya ambapo anataka. Yu atongoi kĩvathũkany'o vaa Kitui na ala mathũmũĩe ũtongoi mevo ala maĩ maminista ma silikalĩ sya tene mbĩtu, anini moo, ayumbe ma tene, na atongoi ma mbaĩ sya Ũkamba vamwe na atongoi ma makanisa nĩmooka vamwe na kũtũngĩthya ũneeni ũsu wa seneta wa tene wa Kitui David Musila meiweta kana nĩ wa kwasya mbaĩ ya Mũkamba. Titus Mbathi na ũla kwa ĩvinda ĩmwe waĩ mũyumbe wa Kitui kya Katĩ na ũla ũnaĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui George Doto na kwa ĩvinda ĩmwe wathũkũmie ta minista silikalĩnĩ mbĩtu, nĩmo mekwete mbya kĩkalo kĩĩ, na vala ũtũmani woo wasoma nĩ mũyumbe wa tene wa Kitui kya Ĩtheo Isaac Mwoki, vala maweta kana Musila nũnavĩtisye kũkosea Kalonzo ndaĩa na kwĩsĩla ũneeni ũsu nĩwaĩle kũsyokea makinya make ma tene na kũkwatĩanĩa na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka ĩvindanĩ ĩĩ welekele kwosa ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Twĩkomanĩte nũndũ wa ndeto inaneeniwe nĩ Mheshimiwa Senator Musila, akyasya kana Ũkamba nũtiĩtwe ĩtina nũndũ wa Honorable Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na nĩtwĩthĩĩtwe opposition kwa myaka 17. Nĩtũkwethaa kwasya ino nĩ ndeto sya kũmakya, nũndũ ta mbaĩ yitũ, na ta andũ ma Lower Eastern, na ta andũ ma Kenya, nĩtũkwĩkwatĩsya kana maendeeo maĩle kwaanw'a nesa vate na kyendi kĩla vandũ. Ndeto isu sya Senator Musila na ala angĩ matonya kwĩthĩwa makĩvindĩĩsya take nĩmaĩle kũekana na ndeto isu, nũndũ ĩsu ti w'o wendi wa mbaĩ ĩno. ya Akamba. Atongoi aa nĩmaweta kana me tayarĩ kwony'a mbaĩ ya Mũkamba vala yelekele na w'onthe ũtonya kwonany'a mũũngamo wake ũkwenda kũthi ũtee na mũũngamo wa mbaĩ ya Mũkamba. Nĩmeyũmbanĩtye kũmũtavya asyokeanĩe na mbaĩ ya Mũkamba vala makũweta kana ũneeni wa Mũsila ũnaĩ wa kũkosea Kalonzo ndaĩa mbaĩnĩ ingĩ. Tũkie vaa ta asyai, ta atumĩa, tũkwenda asyokeanĩe na atumĩa ala angĩ, nũndũ kwitũ ailyĩ ta mwana mwau. Honorable David Musila na ala angĩ mena mavindĩĩsya ma mũthemba ũsu, mamanye kana twĩ na vata namo masyoke ndĩthyanĩ ya Akamba. O na wĩ o vo nĩmaweta kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, vai ũndũ o na ũmwe waasya maendeeo vaa Ũkamba, na kĩla silikalĩ ĩna kĩanda kya kũthũkũma kĩla kona ya nthĩ ya Kenya ĩteũsisya mĩũngamo ya kĩũteti. Atongoi aa nĩmaweta ĩvindanĩ ngwatanĩo ya Gema yonanisye ũmwe na mbaĩ ya Mũkamba vayaĩle kuma mũtongoi vaa Ũkamba ũkwenda kũthi ũtee na ngwatanĩo ĩsu, ayenda atongoi ala angĩ vaa Ũkamba methĩĩtwe maikũnĩa maleve silikalĩ ya oyu vaa Ũkamba makwate mbau mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, maiweta kana maendeeo maingĩ Ũkamba makoneka mũtongoi ũũ wa kyama kya Wiper atongoesya nthĩ ya Kenya. Akamba ithyĩ tũkwete kũsiasĩa ũtetheesya mwana waitũ Stephen Kalonzo Musyoka kũtw'ĩka president. Na mũndũ yoyote Mũsila na ala angĩ mate nzĩanĩ ĩsu, nĩtũũmakũlya masyoke katika nzĩa ĩsu. Na malea ũsyoka, ithyĩ nĩtũkũendeea. Mwaka wa 2027, President Kalonzo Musyoka akaĩvĩka kwa myaka ĩla weteele e nthĩnĩ wa opposition na akethĩwa na wũmĩĩsyo. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twĩtaanĩsya na maũvoo asu make Onesmus Kyalo nĩ kana mũnini wa ndongoi ya kyama kya DCP ũla nĩ Cleopas Malala easya kana ve na ĩvango ya silikalĩ kũselesya ũsakũani mũnini ũla ũvanĩĩwe kũtwaiwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Aiweta kĩĩ no wĩthĩe kĩ kĩsiĩi nũndũ kyama kya UDA kĩyũmbanĩtye vyũ. Aineenea maovisinĩ manene ma kyama kĩĩ kya DCP kavindanĩ ka kũvithũa ateti ala mekũkitĩa myanya 22 ũsakũaninĩ mũnini isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, Malala nĩwatũla mũtĩ nzama ya ũnyuvani IEBC kwĩthĩa ĩtatangasĩte mũthenya wa ũsakũani kũtwaĩĩw'a. Lina Mũsangi na maũvoo. Aneena na andĩki ma maũvoo, mũnini wa mũtongoi wa kyama kya DCP, Cleophas Malala, nĩwatũla mũtĩ nzama ya ũnyuvani na mĩvaka IEBC kwa kwĩthĩwa kwĩanana nake ĩte ũthũkũma kwĩanana na katiba ka nthĩ ĩĩ. Malala ũweta IEBC ĩtekwosa mĩao kuma kwĩ ũtongoi wa kyama kya UDA, na vala yĩngĩ ũkũweta kyama kĩĩ kya UDA ta kĩteyũmbanĩsye by-election nthĩnĩ wa isio 22, na vala nzama ĩĩ ya ũnyuvani na mĩvaka ona kwĩsũĩte na avikĩa ũtangasa matukũ ma ũsakũani. The IEBC to live by its words. Last time they addressed the press, they assured the nation that they are going to give us a date in a week's time. Up to today, IEBC has not given us the dates for the by-elections. We are aware that the ruling party is trying to push the dates further because they are not ready, because they have done a survey and realized that out of 22 by-elections, there is none that they can win. And therefore urge the IEBC not to be dictated by the ruling party. IEBC is an independent commission, and therefore it should execute its mandate independently. I want to ask our counterparts from the ruling party to stop interfering with the decisions of IEBC. We are ready for elections, and IEBC should give us a date as soon as possible. Malala ũweta kyama kĩĩ kya DCP ta kĩkatwaĩsya ũsakũani wa ũmĩlu, na vala wamakũlya ene nthĩ nthĩnĩ wa isio ii 22 ila sikatwaĩsya ũsakũani kũkwata mbau ateti ala mekũkitĩa ivĩla ii ungu wa kyama kĩĩ. Going to abide by the provisions of the Political Parties Act because we are a law-abiding party, and like just to urge all our members to ensure that they are registered so that they can elect the correct candidates who will fly our flag come the day of the election. We have also agreed that in some instances where consensus will be applied, we've agreed that the candidates who will have lost in the nominations or not considered during the consensus will be able to support our candidates. Yĩngĩ ũweta ta kĩama kĩkwĩthĩa kĩũthũkũma kwa ũuu na ateti monthe kyamanĩ kĩĩ, na vala waweta ateti ala mekũkitĩa ivĩla ii ungu wa kyama kya DCP ta maendee na kwĩkũnĩa maleve ya kwathana ũsakũani wa nominations ta ũketha wa ũmĩlu. We'll have nominations in areas where we have more than one candidates, and we have agreed, and it's the resolve of the National Executive Council, that we are going to have a free and fair nomination. We are not going to favor any candidate. We are going to ensure that anybody who registers as an aspirant is given a free and fair nomination. Second, we've also agreed that only party members will be able to participate in the nominations, and therefore would urge all the aspirants to go down on the ground and start registering members. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Amwe ma ene nthĩ kauntinĩ ya Makueni nĩmamũnenga MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ya Makueni Mũwandu Sarah Mulwa mĩthenya mũonza kwĩtya ũekeo ekali ma Makueni kũkonĩa imwe sya ndeto ila meũweta ũnaneeneie na syĩkonanw'a na kĩvũthya kwa ndongoi ya aka kauntinĩ ĩsu, Mũwandu Rose Mosio. Maineene isionĩ syĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩĩ measya ũneeni wa Sarah ĩla ũnaĩ ndambũkanĩ ya kĩsiasa kĩsionĩ kya Kee kĩlĩonĩ mbunge kya Kaiti ũnaĩ na kĩvũthya kwa ũtongoi wa Rose Mosio na alea kwĩtya ũekeo nĩmeũtwaĩĩsya maandamano kũmũlasimĩthya kwĩtya ũekeo. Mũlei Mũlinge na maũvoo. Wĩa ũla tũthũkũmĩtwe nĩ ngavana ũnĩkwĩtwa Mũtula, tũtĩ ma kũi ũkuĩwa kyonze kĩngĩ tũetewe vaa. Asela makwete ndata, aimwambĩĩe kũetewa syĩndũ ingĩ vaa itatonyeka. Yu we kwandavye, ngewa nĩne wo ngavana ĩ, nĩenda naw'o va? Nĩ ũneeni wa MCA mwoloote mbungenĩ ya kaunti ya Makueni ungu wa kyama kya Wiper Sarah Mulwa ũla ũendee kũkĩlya ĩvĩvĩ ya kĩũteti kauntinĩ ĩĩ. Kumana na w'o kwoneka ũnelekelwe mũmbunge wa kaunti ĩĩ Mũwandu Rose Mũsio ũla wakwatie maũmĩsye maũũnĩ make kumana na mbanga ya lelũ. Ũneeni ũla umanĩte na ĩtambya ya Mũwandu Rose Mũsio kwonany'a ndalili sya kũkitĩa ũngavana wa kaunti ĩĩ ũsakũaninĩ tũendete wa 2027. Kyu kumangana keke kwĩw'a kana ta kĩtethwa kĩ mũlemavu, kana kĩkasyaa syana, kana family yakyo kĩkethwa kĩna syana lemavu. Ũu ũlemavu nĩ wa Ngai, na nũndũ ũlemavu nĩ wa Ngai, vaiele mũndũ kwona ũlemavu wa mũndũ ũngĩ ambĩĩe kũũtanĩa, ayasya ũũ nĩ mũlemavu na nde ũndũ ũtonya. Kĩla kĩtonyaa kũya mbungenĩ andũ maisemba matũmĩaa kĩlĩko, na Rose Mũsio ena kĩlĩko. Alea kumya wasya wa kwĩtya Mama Rose ũekeo, nĩtũkũorganize aka kaunti nima ya Makueni, ala masũvĩawa nĩ Rose na mesĩ nĩ mũtongoi wĩ heshima, tũandamane nginya vau mbungenĩ ya Makueni, o netha tũikũmumaalya vuvu. Nũndũ we mwene vyũ, kĩtumi kĩla kĩũtuma aneena ũu, ekalĩte vu mbee wa ivĩndĩ, nĩasya nĩ myaka 30. Nĩ ivĩndĩ thanthatũ e vau, na ĩla mekwĩa Gen Z sitũ siende maandamano nũndũ wa ũkosa mawĩa, ũsu nĩ wĩa ũmwe waĩle kwĩtha aumĩtw'e vakanengwa Gen Z, nũndũ nĩw'o ũmũng'endya na ekalĩte vu enominĩtiwa nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ve na Gen Z ite na wĩa. Mũwandu Rose Mũsio ũla ũsakũĩtwe mavinda atatũ kĩvĩlanĩ kya ũtongoi wa mwaitũ ungu wa kyama kya Wiper. Ethĩĩtwe aisukumwa nĩ ene nthĩ na mũno wa mwaitũ kũkitĩa ũngavana wa kaunti ya Makueni ũla wĩkalĩlwe nĩ ngavana Mutula Kilonzo Junior ũla ũsakũĩtwe ungu wa kyama o kĩĩ kya Wiper. Vala ĩtambya ĩtonya kũsukumĩa kyama kya Wiper kũtwaĩsya mũkyũnjo wa kũsakũa mũteti ũla ũkokĩlya kĩvevelo kya kyama kĩu ũsakũaninĩ ũsu tũendete wa 2027. Ngavana Mutula, twakũnengie kĩvĩla na sympathy, na yu nũtũsaanĩisye vyũ. Amama maitũ nĩmaũtũmĩa naĩ, mokaa kũuma mama. Mutula, twaũnengie kĩvĩla kya tei kya ũtũthĩny'a. Na mama ũsu ena kĩvĩndĩ kya ivĩndĩ vakuvĩ 30, na andũ ala mate asomu tũnaisye menũke. Na kwoou kwĩ Gen Z syĩkwenda mawĩa, na ithyĩ nĩtwaĩĩtwe nĩ mawĩa, na mama e vuvu, ũmũkwatĩte kw'oko ũu nũndũ twĩsĩ nĩ kw'oko kwaku, ũkoko ũtumaa tumanga. Tũyĩ ũndũ twĩĩtĩkĩla. President wa aka Makueni, Rose Mũsio, aumawa nĩ mama kana aumawa nĩ aũme? Mama ũũ nĩtwĩsĩ nesa ki kana Mũtula nĩwe ũmũtũmĩte. Ĩndĩ twenda kũkwĩa ngavana nĩtũũnengete ndaĩa. Kuma mamanĩ Rose kabisa. Tũtikwenda kwĩw'a ĩngĩ mama ateumwa nĩ mũndũ. Na mama ũũ ekwasya enda kwĩkalĩla mwaitũ. Nyie mama wĩana takwa kweli no kwĩkalĩlwa nĩ mama mwenzangu kweli? Makueni, koni ithyĩ amama ko twĩ na kĩlĩko kya ũkuĩwa, na twĩ andũ anene na andũ aima, na twĩkalĩle mĩsyĩ ĩla yitũ. Kĩtumi nĩ nyaũ kĩla mama ũũ nĩ kwĩsa ũtũvũthya tũvike vau? Ũndũ tũtonya, nũndũ ũka ũsu wa moko ti naw'o, lakini twĩ na kaũ wa kula sitũ, na nitũ nĩkĩte kula sitũ mũvuko. Andili wĩsa ũtwĩtya ũekeo, na kĩumano kyu wĩ nakyo, o na kĩikatuma wona kĩvĩla. Nĩtakũumanĩa yu. No kyumwa kĩvĩtu vala kyama kya Wiper kĩnavĩndũie ĩsyĩtwa na kwĩtwa Wiper Patriotic Front, vala mũtongoi wakyo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka wathanĩte kĩkongamya ateti myanyanĩ kĩvathũkany'o ya ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya, ĩtambya ta yĩĩ ya kũvũthĩĩsya amwe ma amemba makyo anene ala asakũĩĩtwe kana ta ũtũlĩo mũnene kwa kyama kĩĩ. Sarah Mulwa aendeka kwĩtya ũekeo kumana na ũneeni ũũ, ũvathũkanu na ũu kyama kĩĩ kya Wiper kĩendeka kĩmũtong'oethye. Ngavana ndaĩlĩte kwĩtĩkĩla ndeto syoka ũsu ineenwe against the women rep. Evo ethukĩĩsye na ayũkĩla na aikũna moko na aishangĩlĩa kana waisye body language ya ngavana ndũkũ respond. Mũngĩ inena onake ena, is to blame. We cannot have a scenario whereby mheshimiwa ta Rose, ũla ũsakũĩtwe nĩ kaunti yonthe, ũkũneenewa naĩ nĩ a mere MCA, ũla ambaye nĩ ekĩte kwĩthwa e nominated. Na when we are looking for e nominated, na wĩthĩa ti nominated nĩ kwĩthwa for anything, but eanĩa nũmbe in presence of governor, that is not right. Na ĩvo ngwasya atongoi onthe kwa manengane ndaĩa. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. MCA wa wodi ya Tala, Jackson Ndaka, na mũũngamĩi wa wodi syonthe sya Matũngũlũ, Cosmas Masesi, nĩmaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ kũeka kũsiĩĩa mĩlati ya malelũ Matũngũlũ na kũvĩngĩĩsa ũkui. Maineena ĩtina wa kũthũima isio imwe ila syĩthĩĩtwe na ngusanĩsyo sya lelũ Tala, nĩmenda ene nthĩ makũnae livoti ĩla kwĩna mathĩna ma myanya ya malelũ vate kũvinga nzĩa na ĩngĩ kũkwatĩanĩa na ene kandalasi ala manengetwe wĩa nĩ silikalĩ kũtema malelũ. Boni Mũtĩsya na ĩlivoti. Aĩlĩ nthĩnĩ wa ndambũka yoo kĩsionĩ kĩĩ maweta kana ve vata vethĩwe na wĩw'ano yĩla ene nthĩ maĩkũmbĩlwa nĩ mathĩna ma malelũ, vate kwosa matambya ma kũvinga lelũ kana kwĩnza maima ala matonya ũvĩngĩĩsa ndambũka sya ene nthĩ ala angĩ. Ũmũnthĩ twĩ vaa Tala na sasa Tala Girls, vala twĩtha twatembea twĩ na mheshimiwa nũndũ wa vandũ ve na grievances sya lelũ. Kũtw'ĩka kana lelũ imwe ũlikĩte nginya Tala Girls, no ka serve Katine training, no kalika KIE, wĩthĩĩtwe na encroachment, na twa observe nthĩnĩ ya map kana syĩndũ isu syĩvo. Kĩla tweetĩkĩlana na ene nthĩ na ene ma those constitutions nĩ kana tũkomane ũnĩ, twĩ na map yumĩte Masakũ na surveyor wa county, tumye lelũ nesa vala wĩsĩlĩte na kũla ũtiĩte ũkalika masukulu na ũkathi Tala Girls. Na nĩtweethĩa malelũ. Lelũ wĩ mwĩnze yĩima kuma vaa Tala Girls mũomonĩ kũsyoka nĩ technical, ve venze mũtaũ ũkasĩthya vaivĩtĩka. Na nĩtwakomana na andũ ala me na issue, na nĩtwaneenania namo, na nĩtwakwatĩanĩa mũthenyanĩ wa ũnĩ tũkomanĩe vo surveyor wa county government nĩ kenda amaumye nzĩa ũndũ sivw'ana. MCA wa wodi ya Tala Jackson Ndaka aimakũlya ene nthĩ isionĩ syonthe kũendeea na ũkwatĩanĩa na ene kandalasi ala manengetwe wĩa ũseũvya malelũ, no kana kũvingũa kana kwaĩlya ndambũka isionĩ syoo vate kwĩkĩa ngusanĩsyo, na mũno mũno kũsonga kũla kwĩkĩtwe mĩvaka kana mbikoni sya malelũ vate kũsiĩĩa. Na ndi appeal, nũndũ yu kuma ĩyo nĩtwambĩĩe kũseũvya malelũ ma Katine, nĩkwatye kuma kwa Mwania kũthi Saint Anne, kuma Saint Anne kũthi Malũĩnĩ, na kuma Malũĩnĩ kũthi Syanthĩ, na kuma vau kwa Mũsembi wa Mwanũka kũsyoka technical, na kuma technical kũsyoka nzĩa ya ũi Malũĩnĩ. Lelũ isu nĩsiendee na ũseũvw'a kuma ũmũnthĩ. Ũsu nĩ wĩa wa KeRRA. Na wĩa wa county government ya Masakũ, nayo nĩyosie kuma kwa Seekers, yũkesĩla vaa kwa Kamitũ, yambata ĩkaumĩle Kĩthiinĩ. Na tĩisyoka ĩtose kwa Mũsũsya, kũthi sya Katine, kũthi Syanthĩ. Yu opening ya Katine nĩyambĩĩe. Kĩla ngũlya andũ ma Katine, nĩenda tũ cooperate fully. Ũndũ andũ ma Sengani tĩna cooperate namo fully, twa cooperate na andũ ma Kyaume fully, nĩ kenda malelũ asu mavingũwe. Nũndũ ĩ access road itevo, tũitonya development ĩtonya kwĩtha yĩvo. Kwoou nĩmũkũlya andũ ma Katine ũla wĩna dispute ya lelũ. Na nĩtwekĩie beacon, County Government of Machakos, malelũ asu nĩyekĩie beacon. Tũnenge mwanya contractor athũkũme wĩa wake, na tĩatĩĩa beacons ũndũ siilye. Nũndũ the other day, mũnaĩ na outcry mbingĩ, mũkyasya malelũ tĩivingũĩte. Na yu lelũ isu sya KeRRA sya Mheshimiwa Mule nũkũvingũa. Lelũ ila ingĩ sitũ sya county government, ila ũtongoew'e nĩ Excellency the Governor wa Masakũ, Wavinya Ndeti, nasyo nĩtambĩĩa kũvingũa. Nenda mũtũnenge ample time. Nake Cosmas Masesi aumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe na mĩtuo ya ũvinga malelũ kũkũna livoti mbee wa kwosa matambya ta aya. Kana ene nthĩ kũsonga lelũnĩ na kwaka myako yoo. Nĩtwĩtha twasya kana ti ũseo mũno vyũ mũndũ ona wĩva. Na wetha wĩna issue na lelũ, kũna ripoti vala vaĩlĩte, lakini ti mũndũ alike lelũ nĩenze mĩtaũ, wĩthĩe nĩwaũngamya kĩla kĩndũ. Nũndũ vaa vai movement ĩendee, yu wĩsĩlĩte vaa ndũthi Katine, ndũlika KIE, mwene wa plot ĩmwe, nĩwalikile nthĩnĩ ya lelũ tũtesĩ na atema mĩtaũ, na kĩu kĩyĩtĩkĩlĩka nĩ mĩao. Na nĩtweew'a nĩ lasima mĩtaũ ĩsu ĩvutwe, lakini ũnĩ by 9 a.m. tũkeenda vaa twĩ na surveyor tũ ascertain exactly lelũ wĩsĩlĩte vaa, umĩte main road nginya Katine sukulu na kũlika KIE na kũlika Tala Girls. Kĩla kĩngĩ nĩenda ũ confirm kana nĩtwakwata dozer ya kũvingũa malelũ na twĩ na mauta, na ũnĩ Matũngũlũ twĩtha na ĩtinga. Nĩ mwene, nĩ kana mbua ndĩtw'ĩka no yau, twĩtha tũseũvĩtye kũla kwĩtha kwĩna issues, wĩthĩe ngewa ya mĩendele ya kũu nũndũ wa biashara ndĩna problem. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Tala Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Maũvoo asu make Boni Mũtĩsya nĩmo matũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Amwe katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ, Peter Tony akasya, "No more time for KANU orphans," ekwonany'a livoti yake na maũvoo makonetye ũla waĩ seneta wa mbee kaũntĩnĩ ya Kitui, David Musila, kwĩtha aiwetwa na aneenie ndeto sya kĩvũthya kũla kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo wa Musyoka. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethĩtye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ ya maũvoo. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnyw'a nĩ mwĩĩ kwa ĩvinda yĩasa na ũmanthĩte ũiiti na ndwaakwata? Ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Mount Everest Nutritional Clinics nĩtũũthĩnĩkĩa mowau ta mũtambũko, ulcers, pressure, sukalĩ, mathĩna ma mbio, kũkũnwa nĩ ngoo, mathĩna ma aka kũkosa mwana, vinya wa mũndũũme kana low libido, katĩ wa mathĩna angĩ maingĩ. No ũkwatĩanĩe na matakĩtalĩ na ataalamu kwa kũthokea maovisi maitũ. Masakũ nĩ kĩla mũthenya Mulu Mutisya Gardens, nyũmbanĩ ya Superstar Building, ngolovanĩ ya mbee. Ilovi no ta ũu, kĩla mũthenya lelũnĩ wa Latema Road, Lois Plaza, kũsianĩsya na Maximum Miracle Center. Meru no kĩla mũthenya Sarah Plaza, kũsianĩsya na stage nene. Wa kwambĩlĩlya, nĩtwĩthĩawa Matuu, New Thika Lodge, wa kelĩ, Tala, nĩ Nthoki House, wa katatũ, nĩ Emali Kindu Mall kwa PC, wa kana, nĩ Kibwezi PCA Hall, wa katano, nĩ Wote, Morning Glory Hotel, o ĩngĩ Thika Rwambogo Hotel, na wa katano o ũsu, nĩtwĩthĩawa Embu Morning Glory Plaza, ngolovanĩ ya mbee, vakuvĩ na vengi wa KCB, na wa thanthatũ nĩ Mombasa, City Food, vakuvĩ na vengi wa KCB. Kwa maũvoo mbeange, neena na Doctor Munywa kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0710 65 65 65, kana 0733 28 28 49. Lilikana, walea kũtũmĩa lĩu waku nesa ta ndawa, ũkatũmĩa ndawa ta lĩu waku. Mount Everest Nutritional Clinics, kwa ũiiti mũseo. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩ weania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nĩũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie, nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie, nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa. Etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nue ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũndũ maku tũmosaa na ũlitu ũla waĩlĩte. Aa nĩ vamwe na maũvoo ma kyeva. Yĩla wendee na kũĩa, twĩtĩkĩlye tũũkuĩe mũio wa kũmanyĩthya andũ na kũũvũthĩsya maũndũ maku ĩvindanĩ ya kyeva. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩtũkũelewa mũnyanya wa w'o nĩ ũla ũtaũtiaa yĩla wendee na kwĩsĩla ĩvindanĩ yũmũ. Tangasĩthya naitũ kĩmanyĩthya kya vata kana kĩmanyĩthya kya kĩkw'ũ kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0792792553. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 4 mwei wa 8 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic kwa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 5 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. O wa kelĩ ũsu ĩngĩ matukũ 5 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeanĩa na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 7 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 8 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka, na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana makundi mbee wa 50 ma mũika kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmekwĩthĩwa maitetheka kwĩsĩla mĩlatĩ yĩ kĩvathũkany'o ya kĩũtandĩthya na teknoloji, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma wĩa na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Amũika na ala methĩĩtwe maikwata movundĩsyo kĩsesenĩ kya Swahili Pot yu methĩwa maikwata kĩmanza kya silingi milioni 10 kuma kũla kwĩ mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o na ĩla ĩkwatĩanĩte na Swahili Pot kwaĩlya walany'o ũũ. Walany'o ũũ yu ũvanĩĩte kũkitana na syĩko sya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila vamwe na ũvungũlu wa mũuo. Angelina Mose na maũvoo. Aineena kavindanĩ kala methĩwa mayĩkĩa saii ya wĩw'ano kĩsesenĩ kya Swahili Pot vaa kauntinĩ ya Mombasa, makundi aa yu nĩmawete kana ilovia ii na ila ikũvikĩa kũnenganwe kwĩ makundi aa syĩthĩwa syĩmatetheesya amũika mbee wa 600 kauntinĩ sya kĩsũanĩ. Unapata watu wako mashinani wanahudumikia vijana, lakini wana changamoto moja mbili. So azma yetu ni vipi tutafanya kijana, si lazima aje hapa kwetu. Inakuwa kijana katika sehemu yote ambayo yuko Kwale, Kilifi na Mombasa, hata mita 100 ama at least kilomita 1, lazima kuwe na sehemu ambayo anaweza saidiwa na shirika lolote ambalo linahudumikia vijana. Nĩmakũweta kana amũika aa methĩwa mayĩkonĩa na mĩlatĩ kĩvathũkany'o wĩvo ũtandĩthya, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũkitana na mathĩna ma mawĩa na ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila. Na mashirika haya sana yanafanya mafunzo ya kumsaidia yule kijana aweze kuwa ana ujuzi wa kuweza kujikimu, kupata fedha, ama ujuzi na njia ya yeye kufanya biashara, ama tu mentorship ambayo ni ile kumwelekeza kijana. So haya ndio mambo ambayo sisi tunahisi ni muhimu sana ili tupunguze vijana wengi kuingia katika uhalifu ama vijana wengi kuingia katika mambo ya mihadarati. Na hizi mentorship zitawezesha vijana waelewe ya kuwa iwapo wewe umepata skills, unafaa uzitumie vizuri ili uweze kujiendeleza kimaisha. Sasa tutafanya financial literacy, which ni changamoto sana kwa vijana, hawajui kutumia pesa zao. So sisi specific tunafanya, tutapeana hizo skills ili vijana waweze, hata ukipata 1000, unaweza kula 500, ukaweka 300, 200, ukaweza ukawekeza mahali kwingine. Yu amũika nĩmakũlw'a mavikĩe kwĩkonĩa na mĩlati kĩvathũkany'o nĩ kana mavikĩe kwĩyũkĩlya kĩũkwati. So hii fund itakuwa muhimu sana kwa hawa the youth hub networks, because these are the organizations that hawa vijana wanaweza ku access at any time. Hizi ndio organizations ziko nyanjani, so this is a big step for us because most of our opportunity youths are going to access these services pale pale nyanjani. Tumeona ya kwamba hakuna wanawake wengi katika nini, sanaa, ambao wenye hao wadogo wanaweza fanya nini, waweza waangalia na waseme ya kwamba unaweza pata ajira through sanaa na kutumia talanta yako. Sasa project yetu tunataka kuleta na kutafuta wanawake zaidi ili tuweze kueneza sanaa. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ikundi ĩmwe ya mwaitũ ya Mama Kenya nĩyenda silikalĩ kũlũnga na kũthoima ma agent ala matwaa Akenya mawĩanĩ nthĩ sya nza, ũvathũkanu na wĩtĩkĩlano woo. Matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Amina Ridhwan, easya nĩmakwatĩte maũnyungunyĩsyo maingĩ kuma kwĩ mĩsyĩ ya eĩtu ala meũnyamaw'a na kũlasimĩthw'a kũtethya mawĩa mate maseo. Ũu yũkĩte ĩtina wa Emma Dzame wa ũkũũ wa myaka 21 kũthĩnw'a na kũnyamaw'a nthĩ ya Saudi Arabia ĩtina wake kwendeka kũea nzoka vandũ va wĩa wa nyũmba, kĩndũ kĩla kĩnasukumĩie kũkwatwa nĩ mathĩna ma kĩlĩko. Sisi kama Mama Kenya Movement tunasikitika kwa sababu tumekuwa tukipata visa vingi vya watoto kuenda kufanya kazi, wanadhulumiwa, wengine wanakufa, kuja inakuwa ni shida, wengine wanapotea. Kwetu kama wazazi tunaona ni uchungu. Hata hivi sasa tuna swala ambalo tunafuatilia kwa sababu kuna mtoto alidhulumiwa, na tunauliza, umeelewa? Kwa nini uchukue watu wenye wanapeleka watoto nje, uchukue mtoto umpeleke kule afanye kazi, apewe kazi ambao haikuwa kwenye karatasi? Jambo la kwanza. Jambo la pili, huyu mmemchukua mfanyikazi, kuna mechanism gani, mikakati gani, mbinu imewekwa katika watu wa Foreign Affairs na wale ma agents kuhakikisha wana follow up hawa wamepelekwa wapi? Alikuwa anasema anavalishwa tu hijabu na kazi yake usubuhi aoge, aingie chumba kinachoishi majoka wawili. Kazi yake ni kumuosha wale majoka na kumpangusa. Akitetemeka, akikataa, ndo anachapwa. Hii mikono yote imejaa waya, migongo yote hii imeumia kwa kuchapwa. Ombi langu ni kwa wazazi, tuwajibike, tulee watoto wetu jinsi inavyotakikana. Hata kama we ni maskini namna gani, usimtoe mtoto wako kama sadaka. Maanake kumtoa mtoto wako kwenda Ulaya na hujui anaenda wapi ni kama kumtoa sadaka. Tukae na watoto wetu, kama hakuna, tutafute sote hapa Kenya. Mtoto akitoka kule Ulaya, kama ako traumatized, tupigie simu, tutampeleka, atafanyiwa ushauri, tutamjenga polepole, kama ni biashara tutamtafutia. Kĩthitonĩ kya kwaĩlya ũthũkũmi silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui, yu ngavana wa kaunti ĩĩ, Doctor Julius Makau Malombe, nũkwatĩe livoti ya mũthya ĩũlũ wa wandĩkani wa maovisa anene kũvingũa myanya ya ũtongoi mweũ kauntinĩ ĩĩ. Livoti ĩĩ na ĩla ĩnenganiwe nĩ nzama yĩ mwanya ya ũsakũani ĩla ĩtongoew'e nĩ Doctor Nzomo Mwita, nĩyonanĩtye maũsũngĩo meũ ma ũnyuvi wĩ na ũtheu na umĩlu myanyanĩ ya mũandĩki wa kaunti kana county secretary, mũnene wa mĩao kauntinĩ ĩsu kana county attorney, na mũandĩki wa nzama ya ũandĩkani, secretary of the County Public Services Board, vala Ngavana Malombe waĩkĩĩthya kana masyĩtwa aa nĩmeũnenganwe nzamanĩ ya ũandĩkani mbungenĩ ya kaunti ĩsu ya Kitui nĩ kana kũthũngũlũlwa. Position of County Secretary. Number one is Agnes Kawira Mulewa. Number two is Alex Musembi Musili. Okay. Agnes Kawira Mulewa scored 85.2%. Alex Musembi Musili scored 66%, number two. Christopher Okumu Obunya, he scored 86.5%. Number two is Festus Muimi Mwangu. He scored 76.8. Number three is Wilfred Ngesu Mutua. He scored 75%. Number four is David Ngichui Wawathe. He scored 52.6%. Nĩtũme kũya County Assembly nĩ kana mavetiwe. Na mavetiwa nĩ County Assembly nĩw'o mendũmĩa yĩngĩ ĩsyĩtwa ya mũndũ ũla ngwĩthĩa nĩtũmĩte ku, mamũsisya methĩe nĩ sawasawa kũananĩsya ve mwĩao ũngĩ, mwĩao wa Public Appointments Law. Twaĩlĩte kũekete syĩndũ syĩ ũtee, twaĩlĩte kũstick to mwĩao ũsu. Yu makunĩkĩla kũananĩsya na mwĩao ũsu, mandũngĩe na mandũngĩa nĩw'o nĩnenge mũndũ ũsu nanominĩtie na avetiwa na neewa nĩ sawasawa nĩ County Assembly kana ĩtonya kũmũ appoint, nĩw'o nĩmũnenge valũa nĩ kana ambĩĩe wĩa kwa kĩla mwanya. Na nĩmweew'a kĩla mwanya ũyũlingana na ũla ũngĩ, wĩa wa county secretary, ala manendaa manetie kũ apply vu, na ala mana shortlistiwa, ma shortlistiwa. Na atumĩa maisisya naaũ ala maĩlĩte mwanyanĩ wa county secretary. Mayũsisya naaũ ngalĩko ya ũla ũtonya kwoneka aĩlĩte kana ala maĩlĩte katika mwanya wa county attorney. Syĩlĩ syĩnalingana, ũkyasyanga ũno ailye kana aumĩte, vaa kĩu kĩlikaa. Atongoi ma kanisa kuma kaũntĩnĩ ya Kiambu nĩmakũlya silikalĩ kũthũkũmĩthya mĩao ĩla yĩvo ĩkonetye ũtũmĩi wa nzovi vamwe na ndawa sya kũmila, vandũ va kwambĩĩa kũseũvya mĩao ĩngĩ ĩkonetye ũtũmĩi wa ndawa ii. Atongoi aa measya ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila vamwe na nzovi ũyongelekete nĩ kũkosa mĩao, na yu kethĩwa silikalĩ nĩkwenda kũthĩnĩkĩa vata ũũ, no nginya vethĩwe na ngwatanĩo katĩ wa ene ianda kĩvathũkany'o vamwe na kũthũkũmĩthya mĩao ĩla yĩvo nesa. Hata NACADA wale ambao wanasimama na wanaleta misimamo ama njia za kanuni za kuweza ni nani anaweza kunywa, ni nani hawezi kunywa. Pia tuweze sisi zote kushirikiana ndio tuweze kusaidiana na kusimamisha Mkenya ambaye ataweza kufanya kazi na kujimudu na kuwa na nidhamu inayofaa. Mapendekezo ya NACADA yako laini kama tutashirikiana sisi wote, kwa sababu kuna vile sisi kama kanisa tunaweza kuongea kuhusu ulevi na kuna vile tunaweza zuia watu na tuwafunze jinsi ya vile wanaweza kaa na kujikinga na ulevi. Lakini kuna yale NACADA kulingana na ukakamavu wao na hali yao ya kama wataalamu wa hiyo laini, pia wao wako na laini yao, na sisi hatutaki kupingana hata kidogo, kama sisi wote tunahudumia Wakenya moja. Kuna sheria ambayo imepitishwa na NACADA kuhusu ulevi na kunywa pombe. Haswa hii sheria ya kusema watu wenye wanakunywa pombe wakuwe wamepitisha miaka 21. Ningependa kusema ya kwamba miaka sio ile kitu ya maana sana, na niseme hata watu ambao wamepitisha hiyo miaka wakikunywa pombe bila mpango na bila kukuwa responsible, hata pia wao wataweza kupotea. Kwa hivyo ningesema kabla ya kuweka sheria mingi, tuhakikishe ya kwamba tumedeal na root cause. Kwa nini hawa watu wanaenda kulewa, hata wana shida kwa pombe kila siku? Tunaweza tengeneza njia mbadala ili tu waweze kukua engaged na ili waweze kukua wanafanya vitu ambavyo vinafaa. Hii mapendekezo ya NACADA ndio tunasema ya kwamba hakuna pombe kidogo ama pombe nyingi, juu hakuna kipimo ya kupima pombe nyingi ama pombe nyingi. Hakuna miaka inaweza kuambiwa huu asikunywe, huu akunywe. Juu tukijaribu, vile tunajaribu kuwaelezea watoto wetu, hata wanayouth wetu, tunakuta kuna pahali kwingine wanaenda, wanatolewa kafara, wanaonyeshwa kana kwamba pombe ni kitu kizuri. Kwa hivyo, tungeomba tushikamane wote, tupigane vita moja. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩloela vilingi wa maũvoo. Syongama saa 3:30 nĩtũkethĩwa twĩsyokethya twendee na kũmanyĩthya maũvoo ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa yitũ. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania.